Hello, apni khan sai ase Hornbill TV, moi Naomi Kikon. August 10 Wokha te, Wokha Battalion 40 Assam Rifles pra Airfield Colony te ekta drainage road banai dishe. Etu kam tu Assam Rifles khan pra Airfield Colony Council, Airfield Aloi Hoho aro Airfield Colony Youth Organization logote mili kena kam kuri kena rasta tu banaishe. Airfield Colony te sobse dangor problem public khan sai thaka tu drainage nahoile nala khan bhal pra nabana aro etu karne nodi laga pani tu Airfield Colony te thaka manu khan laga ghor te sida ghusi thaka ase. Etu kam kuria te Major Doctor Robin Koyal, Wokha Battalion laga thaki kena kura ase aro tai para public ke society ke bhal kuribole sob modot to di thakibo koishe.